Yn gweld os ydy rhywun yn clywed y live feed y bore yma. Neu ar fi'n cychwyn ar yn hydfa bore yma. A Hywel Edwards wrth yr organ. A cynulleidfa fechan wedi gwasgaru yng Nghapel Bethesda. Oes yna rhywun yn deud I bod nhw hefo ni bore yma ac yn dilyn yr oedfa. Dechrau ymuno. Croeso I chi, bawb. Dydwch be ydych chi'n glywed? Ydych chi'n clywed yr organ? Neu ydych chi'n clywed llais I? Gweld bod hwn on. Thank you, Hywel. Bore da bawb. Bore da, braf iawn eich gweld chi'r bore hyfryd yma o fis Medi. Eitha'n ha bach mi hangel arno ni hefyd. Dwi'n gobeithio bod chi yma yn gallu clywed. A dwi'n gobeithio bod y bobl sydd falle'n dilyn adre ac mewn amryw byd o lefydd yn gallu clywed yn ogystal. Dyn ni'n dod at yn gilydd y bore yma, gan dilyn ymlaen y thema y Salmau. Y Salmydd yn llawn angerdd ynglyn â bywyd, yn llawn sôn am brofiadau bywyd hefyd. I fyny ac I lawr, ac ym mhob man arall yn y cyfamser yn ogystal. Yn llawn anogaeth I ni yng nghanol bob math o amgylchiadau. Ac felly, dyn ni'n dod at Salm, neu dwi'n dod â chi at Salm 40
a dau y bore yma. A chyn i ni wneud hynny, gawn ni air bach o weddi, gawn ni ddarllen rhywfaint o'r salm efo'n gilydd. Mi newn ni gyd adrodd remyn yna. Glywson ni chanu, mi glywyn ni i chanu ar yr organ, wedyn ni gloi yn hoedfa hefyd. Dwch i ni weddio. O Dduw ein tad, dyn ni yn gofyn i ti glywed yn cri ni. Dyn ni yn gofyn i ti blygu lawr ato ni. Dyn ni'n gofyn i ti roed calon i ni ddygeisio di y bore yma. Dyn ni'n diolch i ti o dad bod ni'n gallu ymuno fel hyn hefo'n gilydd mewn oedfa o addoliad. A dyn ni'n gofyn i ti yn cnorthwyo ni wneud hynny, i thaddoli di mewn ysbryd a gwirionedd pob un ohono ni, lle bynnag ydyn ni bore yma arglwydd, beth bynnag ydy'n amgylchiadau ni, beth bynnag ydy'n pryderon ni a'n beichiau ni arglwydd. Dyn ni'n diolch i ti bod ni'n gallu troi ata ti yn gwybod ym mhle mae'n erth i'w gael, yn gwybod am y graig yma sydd uwch na mi, yn gwybod am yr un sydd yn disychedu ni ym mhob angen ac yn rhoi ei oleuni i ni yn ogystal. Arglwydd arwain i atat, gad i ni wrando dy lais di arglwydd yn dair. Nid i'n bendithio ni fel hyn, a ni di ogoneddu dy fab yn ymplith ni, mwyn ei enw. Amen. Amen. O'r Beibl Cymraeg newydd, diwygiedig felly, mae Salm 42 mewn dwy ran. Salm ydy hi mewn dwy ran sydd yn edrych yn ôl. Ffydd yn edrych yn ôl rwsyd at yr hyn a gollwyd, ac yn edrych at yr hyn sydd yn y presennol, yn yr ail ran ac yna. Mae Salm 43 hefyd yn perthyn yn agos iawn i'r salm, ond nid yr un salm mewn gwirionedd, ond bod rhywun wedi rhannu nhw rhyw dro ar fyd, yn edrych ymlaen i'r dyfodol eto mewn ffydd. Dwch i ni ddarllen hefo'n gilydd ac edrych yn ôl at yr hyn mae'r salmydd wedi golli. Cyfalle bod llawer ohonom ni'n teimlo bod ni wedi i golli yn ystod yr misoedd diwethaf yma, a phopeth wedi newid o'n cwmpas hefyd. Mi ddarllen nhw'n i'r rhan gyntaf o'n gilydd, yna mi ddarllen na'n yr ail ran. Fel y dyhea ewig am ddyfroedd redegog, felly dyhea fy enaid amdana ti o Dduw. Y mae fy enaid yn sychedu am Dduw, am y Duw byw. Pa bryd y dof ac ymddangos ger ei fron, bydd fy nagrain fwyd i mi ddydd a nos, pan o fynent i mi drwy'r dydd, ple mae dy Dduw. Tywalla fy enaid mewn gofid wrth gofio hyn, fel yr awn gyda thyrfa'r mawrion i dy Dduw, yng nghanol banllefau a moliant, torf yn cadw gwyl. Mor ddarostyngedig wyt fy enaid, ac mor gythryblus om mewn, disgwyliaf wrth Dduw, oherwydd eto moliana fef, fy ngwaredydd am Dduw. Cyna'r ail ran, mae fy enaid yn ddarostyngedig ynof. Am hynny, molianaf amdana ti, o dir yr Iorddonen a Hermon ac o fynydd Misar. Geilw dyfnder ar ddyfnder, yn sŵn dy reiadrau, mae dy fôr a thonau wedi llifo trosof. Liw dydd y mae'r arglwydd yn gorchymyn ei ffyddlondeb, a liw nos y mae ei gan gyda mi. Gweddi ar Dduw fy mywyd, dywedaf wrth Dduw fy ngyrhaig, pam yr anghofiaist fi, pam yr hodiaf mewn galar, wedi fy ngorthrymu gan y gelyn. Fel pendryllio fy esgyrn, y mae fy ngelynion ym yngwawdio, ac yn dweud wrthyf trwy'r dydd, ple mae dy Dduw. Mor ddarostyngedig wyt fy enaid, ac mor gythryblus o mewn, disgwyliaf wrth Dduw, oherwydd eto moliana fef fy ngwaredydd am Dduw. Gyna adnod
o Salm 43 adnodau allweddol yno. Anfon o leini a thwirionedd, bydded iddynt farwain, bydded iddynt fynwyn i ffynydd sanctaidd ac i thrigfan. Yno dof at allor Dduw, at Dduw fy llawenydd, llawenychaf a tholiannu a'r delyn, o Dduw fy niw. Mor ddarostyngedig wyt fenaid, mor gythryblus o mewn, disgwyliaf wrth Dduw, oherwydd eto molianna fef fy ngwaredydd am Dduw. Yr byrdwn yna, y gitsgan drwy'r salm i gyd, yn siarad, yn synhwyro i deimladau a'r ffordd mae o'i hun wedi ymateb i'r hyn sydd o'i gwmpas o, ac yna yn cyfeirio ei hun at yr arglwydd Dduw. Yn siarad efo fo ei hun, wrth gwrs, person calla siaradwch chi hefo fo drwy'r dydd ydy chi'ch hun bosib iawn. A mae hi'n bwysig be dyn ni'n ddeud wrthon ni'n hunain, am bod ni'n cynnwys Duw yn y sgwrs yna i gyd hefyd. Ni'n gweld y darlun hyfryd sydd ar ddechrau'r salm yn y fan yna. Y dehea ewig am ddyfroedd redegog, felly dehea fe enaid amdana ti o Dduw. A'r ewig neu'r hydd, y carw ifanc yma, unau yn byw yng nghanol rhyw sychder fel oedd yn Israel ar y pryd yn gallu bod, a bod yr afonydd a'r ffrydiau yn sychu, a bod yr llynnoedd bach oedd ar ôl yn mynd yn ychydig iawn, neu bod yr ewig yn cael ei ymlid gan yr helwyr ac yn ochneidio ac yn sychedu am ddŵr i dorri syched yng nghanol yr hedeg yma am i fod o'n cael ei ymlid. Felly mi ddarllenwn ni efo'n gilydd os gallwn ni hefyd yr emyn yna sydd yn mynegu'n ffydd Casu Thomas a Peter Thomas ar y pryd yn cyfieithu'r emyn yma yn hyfryd dros ben. Newn ni ddarllen yr emyn sydd yn rhoi mynegiant i'r hyn sy'n cael ei ddyhau amdano fo yn y salm. Newn ni ddarllen hon efo'n gilydd hefyd. Fel yr hydd a fref am ddyfroedd, felly mae fe enau di, yn dyhau am bod yn agos mwyn profi o'th gwmni di. Ti dy hun yw fy nerth am tŵr, a chyda thi rwy finau'n siŵr. Mai tydi yw serch fy nghalon, ac o Dduw a ddolaf di. Gwell wyt ti'n ac aur ac arian, dim ond ti all lenwi mryd. Ti dy hun rhyddym wir lawenydd, rwy ti'n werth y byd i gyd. Ti dy hun yw fy nerth am tŵr, a chyda thi rwy finau'n siŵr. Mai tydi yw serch fy nghalon, ac o Dduw a ddolaf di. Ti yw mrawd a thi yw'n hyfaill, mae'r brenin ydwy ti. Caraf di 100,000 gwell na'r cwbl, mwy na phawb a phopeth sy. Ti dy hun yw fy nerth am tŵr, a chyda thi rwy finau'n siŵr. Mai tydi yw serch fy nghalon, ac o Dduw a ddolaf di. Hyfryd. Bron a thorri allan i gan yma, ynddo fe? Falle cawn ni ganu efo'n gilydd yn fuan eto, ond oes wybod yn y cyfamser fel hyn, i nawn ni fwynhau cyddarllen yr emynau a chlywed emynau ar yr organ ac ar fideo a sain hefyd. Naddas i ni oedi mewn gweddi ar ôl i ni ddarllen yr emyn fel hyn hefyd, a chofio am yr rhai sydd mewn angen am yn gweddiau ni. Mae'r salm yn sôn am rhai sydd wedi bwrw i lawr, rhai sydd yn ddarostyngedig. Mae'n siŵr y gallwn ni feddwl am lawer o rai sydd yn teimlo effaith yr misoedd ddiwethaf yma arnyn nhw, ac yn teimlo bod nhw wedi bwrw i lawr, bod nhw wedi i darostwng felly. Dyn ni yn meddwl am
gyfyngiadau eto yn hysbytau ni, a'r cleifion sydd yno, a'r cartrefi henoed, a'r pryder sydd eto bod ni'n llawenhau bod plant a'r athrawon yn gallu bod yn yr ysgolion. Bobl ar ben eu hunain yn eu cartrefi, rhai sydd yn disgwyl triniaethau, rhai sydd wedi i gadael ar ôl rwsyd hefyd yng nghanol y disgwyl yna i gyd. A llawer iawn mwy yma yng Nghymru a thros y byd i gyd. Yma hi'n wyn yn byd ni'n ei gymharu a llawer mewn amryw o wledydd dros y byd yn dydy, lle mae yr pandemig wedi ac yn cael ei effaith eto. Popeth wedi newid. Fenaid mor ddarostyngedig wyt fenaid ac mor gythryblus o mewn. A ni'n yn gallu datgan yma gyda'n gilydd disgwyliaf wrth Dduw, oherwydd eto molianna fef fy ngwaredydd am Dduw. Dowch i ni gydweddio, nawn ni gydweddio gweddi'r arglwydd wedyn hefyd. Dduw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am oedfaidd o diddi, yn diolch i ti am fedru cydweddio fel hyn efo'n gilydd. Diolch i ti am fedru sylwi ar dair, diolch i ti am danogaeth i ni drwyddo. Bod y Salmydd yn teimlo mewn iselder ac mewn lle anodd, roedd o eto yn gallu troi ata ti a dalw di yn waredydd ac yn Dduw, yr un y byddai'n ei godio i fyny ar y graig ac o afael y tonau yma oedd yn bwrw yn ei erbyn o. Diolch i ti o dad am ffydd i fedru ymddiried yno ti. Gweitha'r hyn dyn ni'n ei weld o'n cwmpas ni arglwydd. Dyn ni'n diolch i ti yn bod gennym ni ffydd i weld dy fod ti eto yn Dduw sydd yn llywodraethu, yn Dduw sydd yn brenin ac yn ben, a bod y cyfan yn dy law di dy hun. Go arglwydd, dyn ni yn cyflwyno y cyfan sydd ar yn meddyliau ni'n y cyfan sydd yn peri gofid i ni'n arglwydd. Sefyllfa anwyliaid, rhai mewn unigrwydd, rhai mewn gofal hefyd, rhai ar y frontline, rhai yn gofalu yn yr Gwasanaeth iechyd ac mewn gymaint o feysydd eraill, rhai sydd yn addysgu arglwydd. Dyn ni'n gofyn i ti roed y law o ddiogelwch o'i cwmpas nhw yn ystod yr misoedd yma. Yn gofyn i ti fod arglwydd yn dŵr cadarn o'i cwmpas nhw, ni cadw nhw yn ddiogel o dad. Dyn ni'n cyflwyno pawb i chdi sydd yn wynebu unrhyw fath o bryder neu driniaeth eto. Ac yn gofyn i ti fod yn arwain o'i blaenau nhw, doleini ath wirionedd arglwydd i fod yn eiddo iddyn nhw. Dair di i fod yn gysur, yn fflam, yn galondid iddyn nhw arglwydd. A dyn ni yn gofyn i ti'n cadw ni'na i gyd yma mewn ysbryd o weddi naill dros y llall am dy gynhaliaeth di. Ar i ni fedru annog yn gilydd, ar i ni fedru dangos dy gariad di dy hun arglwydd yn Iesu Grist. Un gilydd, ymhlith yn gilydd, ac i'r byd o'n cwmpas. Gad i ni arglwydd dy wasanaethu di, wrth i ni orffwys yno ti a chymryd yn nerthu gennyt. Go Dduw ein tad, dyn ni'n cyflwyno pawb arall, na wyddon ni fawr amdanyn nhw falle. Mewn amryw byd o wledydd ar hyd y lled y byd heddiw sydd wedi effeithio, a lle mae angyfiawnder yn teyrnasu rwsyd ar isel, ar gwan yn cael ei gorthrymu ac yn cael ei hunain mewn sefyllfaoedd anobeithiol arglwydd. Dyn ni'n ei codi nhw i fyny i chdi. Yn gwybod bod ni yn un gyda'n brodyr a chwiorydd ledled y byd. Bod yna lawer o rai sydd yn yr arddel denw di arglwydd
yn dioddef y dyddiau hyn. Ond da ni'n diolch I ti am ei ffydd weithiau hefyd, a'i gwaith a'i gwasanaeth nhw drostat. Bydde di ti'w cynnal nhwthau arglwydd a phawb sydd yn galw arna ti yn yr amser yma, rwan heddiw arglwydd. Bydd hi'n gymorth hawdd I gael iddyn nhw mewn cyfyngder. Dyw ein tad cliw yn gweddi ni felly, a cadw ni mewn ysbryd o weddi unaill dros y llall, am yn bod ni'n gofyn hyn yn denw, ac yn diolch I ti bod ni'n gallu cydweddio'r patrwm yna, sydd yn perin bod ni'n gallu dibynnu'n llwyr arna chdi am bob cynhaliaeth, am bob gras ysbrydol am addeuant, ac am bob diogelwch hefyd. Dwch I ni gyd weddiog weddi'r arglwydd. Ein tad, o'r hwn wyt sy'n y nefoedd, sancteiddio'r denw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus, neges yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni eindledion, fel y maddiwn ni'nau eindledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth. Eithir gwared ni rhag drwg, cynnes eiddo ti y deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Amen. Rwan te, a chan mod I ddim yn rhannu'r llwyfan yma, efo'n llywydd y mis yma, trefor ydy hwnnw, gan eich bod chi'n cael coeddiadau ar e-bost rhywfaint. Mae'n fwy o coeddiadau nag y buodd. Mae pob dim wedi symud online rwsyd yn dydy, yn seiadau ni yn parhau, ac am ryw bethau eraill hefyd. Ac o ran y siliau sydd I ddod, syl nesaf yma, fi'n gobeithio bod hefo chi eto yn y fan yma. Cymhen pythefnos, mi fyddwn ni'n trafod sydd I wneud yn iawn yn cyfarfod blaenoriaeth yr wythnos yma, cyfarfod ti ymarwain felly. Mi fyddwn ni'n eich gwahodd chi mewn pythefnos I ystyried dod I gael cydgymuno hefo'n gilydd yma neu adre hefyd, fel yn bod ni'n gallu bod yn un yn yr arglwydd a'r hydref y chweched. Mawrth yr wythfed gafon ni wasanaeth cymyn ddiwethaf yma. Da ni wedi cael un dros y we yn rithiol yn y cyfamser. Mae hi'n bryd I ni gymuno eto ac I ddod at y bwrdd. Felly, gyda hynny o gyhoeddiadau, ac I chi ystyried yr e-bost na sydd yn dod allan ato chi ac sydd y gallwch chi rhannu hwnnw hefo'r rhai sydd heb fod yn ei dderbyn o mwyn yn bod ni fwy fyth yn closio at yn gilydd mewn cymdeithas fel hyn oedd I fewn i'r eglwys, a dwi'n ddiolchgar iawn am bob, fel yr ydyn ni gyd yn ddiolchgar iawn am bob cymdeithas sy'n rhyngom ni, gan bob rhannu gwybodaeth sydd yn digwydd, am bob annog, pob galwad ffôn sydd yn digwydd ar hyn o bryd. Felly, gawn ni at y salm yma, salm gyfarwydd I chi. Salm lle mae yna hydd sychedig iawn ar ei dechrau hi, neu ewig. Mae'r carw yma yn dyhau am gael ei ddisychedu. Mae yna rai sydd yn teimlo syched fwy na'i gilydd. Syched yn dod drostyn nhw fwy na'i gilydd. Mae yna rai, a mae gennym ni gyd, syched am rhywbeth, a mae yna rai yn chwilio am wahanol ffyrdd o gael ei disychedu yn llythrenol, felly ac yn mynd yn gaeth I alcohol ac I gyffuriau fel arall, mwyn ceisio llenwi'r syched mewnol yna. Mae nhw'n ei deimlo yn ei calonau. Yr bwlch yna, sydd wedi osod yng nghalon pob un ohono ni, sydd yn wag, sydd angen I lenwi. Mae angen I rhywbeth fod yno, sydd yn fwy na ni'n hunain. Ac mae Duw yn gaddo ac wedi rhoi I ni rhywbeth sydd yn ffitio'r bwlch yna, yn ffitio'r man yna i'r dim.
ac yn gwbl sychedu pob un ohono ni yn Iesu Grist ei fab. Dyn ni'n gweld ar ddechrau'r salm, yn gweld drwyddi felly, ffydd yn hiraethu i gochwyn, yn edrych yn ôl. Ffydd yn gaddo adfer wedyn. Gwrth droi at y salm nesaf ei holi, dyn ni'n gweld y salmydd yn gosod ei ffydd yn y dyfodol, a'i ddyfodol yn ymddiried y dyfodol yna i'r arglwydd. A'r gan oedd yn dod i'n meddwl i, oedd can Ryan Davies, oedd yn ei ganu efo Ronnie Williams ystalwm. Tydi a dyddoniau, mae ddoe wedi mynd, daeth heddiw yn greulon ac o ble, ble rwyt ti. Mae'r gri yna, ble rwyt ti Dduw? Pam dy fod ti wedi'n gadael ni? Pryd y deiaf ger dyfron? A mae o'n gofyn y cwestiynau yna i gyd. A dyn ni'n gweld y cwestiynau yna yn y salm, a drwy'r salmau, a drwy y Beibl hefyd, gofyn cwestiynau i Dduw. Dyn ni'n cael gwybod felly bod hi'n iawn i ni ofyn cwestiynau i Dduw. Bod hi'n iawn i ni ddod at Dduw. Hefo'n cri, hefo'n pembleth, hefo'n marciau cwestiwn, a'i gofyn nhw i Dduw. Dyna'r man gorau i ddod i holi'n cwestiynau. Dio ddim yn gaddo atebion syml i ni, ond mae o'n gaddo bod o'n clywed yn cri ni, yn clywed ein cwestiynau. Mae ddoe wedi mynd felly, ac mae ffydd yn hiraethu am a fi. Yna ryw hiraeth dwys yma. Atgofion am adegau gwell, dyddiau hapus, cofio'r llawenydd yna. Yn rhai o'r adnodau yna llawenydd, wrth gofio fel yr awn gyda thyrfa'r mawrion i dydd Dduw yng nghanol banllefau a moliant torf yn cadw gwyl. Llawer ohonoch chi yn cofio fel yn ôl ymhell. Fi'n yn cofio yn yr 80au ac ers hynny hefyd. Llawenydd torfaidd yn cadw gwyl. Yn cadw gwyliau crefyddol, y cyman faoedd, yr oedfaon pregethu, yr ysgol Sul yn llenwi llawr y capel. Ni'n cofio'r adegau hynny. Tywalltaf fe enaid mewn gofid wrth gofio hyn. Wrth gofio hynny ac wrth feddwl sut y mae pethau rwan. Wrth gofio sut yr oedd pethau arno ni cyn y cyfnod hwn yr ydyn ni ynddo fo rwan hefyd. Pan yr oedden ni'n gallu cyfarfod yn rhwydd, pan yr oedden ni'n gallu dod at yn gilydd heb fod yn poeni oedden ni'n torri'r gyfraith yn yn gerddi ag ati. Pan oedd posib i ni gyfarfod yn rhwydd hefo'n gilydd i gymdeithasu, i addoli yr arglwydd. A mae'r salmydd yn cofio'r llawenydd oedd ynglyn â hynny. Ac os oedd yna lawenydd, ynglyn â gwyliau'r hen testament, pan oedden nhw'n cael ei galw i fyny i Jerusalem i ddathlu'r gwyliau crefyddol i gyd. Gwyl y bara croew, gwyl yr tabernacl, neu'r Pentecost hefyd. Ac ati a gwyl yr newydd loerau. Mae hi'n wyl arnyn nhw rwan, gwyl y flwyddyn newydd, lle maen nhw'n canu ac yn chwthu'r sioffar ac yn methu chwythu hwnnw. Oherwydd bod o'n offeryn chwys a bod chi'n cael chwythu hwnnw'n agos at neb. Bod o fath o Covid bomb. Felly, bod yna waith chwythu mawr yna fo. Ni'n clywed bore yma ar y radio fel oedden nhw'n ei chwythio o dŵr un o'r eglwysi cadeiriol mwyn cyhoeddi yr wyl. Llawenydd oedd i ganlyn y gwyliau'r Hen Testament.
Cymaint mwy o lawenydd, os yna lawenydd yn y fan honno. Cymaint mwy o lawenydd hefyd. Dyle fod ynglyn â'n cydaddoliad ninne. Fel Cristnogion. Cymaint mwy di sail yn llawenydd ninnau. Llawen hewch yn yr arglwydd bob amser, medde Paul. Fe dywedaf eto. Pa bod o'n gorfod dweud eto? Mwyn atgoffa pobl. Mwyn atgoffa o'r llawenydd gwirioneddol yma sydd yn eiddo i ni. Yn Iesu Grist. Llawenydd i ddal gafel ynddo fo. Llawenydd yna sydd yn chyfeiriad ato fo ar y diwedd. Duw fy llawenydd. Llawen uchaf a ffoddiannu ar delyn o dduw fy niw. Sydd yn rhannu hun hefo ni yn Iesu Grist. Sydd yn rhoi pob achos i ni lawenhau ynddo fo. Ond ydy hynny ddim yn altro lot ar mwd y Salmydd. A'r ffordd mae o yn teimlo. Mae enaid o'n dal yn ddarostyngedig ynddo fo. I fod o'n cofio'r llawenydd yna, perigofid iddo fo, y mae'r llawenydd yna. Oedd yn arfer bod yn eiddo iddo fo, sydd ddim ganddo fo rwan. Ac mae yna lawer o bethau yn gallu perigofid i ni wrth gwrs. Mae lawer o bethau yn gallu'n tynnu ni i lawr. Yn cofio, un aelod anwyl yn rhannu hefo ni wrth i ni drefnu rhaglen Cymdeithas y Pnawn, a gobeithio dro ni drefnu rhyw raglen eto yn rhithiol efo'n gilydd. I'n codi ni fyny. Mae gennym ni ddigon, medde hi, o bethau i'n bwrw ni lawr i fanne. Dyn ni isio rhywbeth i'n codi ni i fyny. Be bynnag oedd reswm iselder yr Salmydd. Ac oedd o'n teimlo'n isel, mae enaid o'n ddarostyngedig y tu mewn iddo fo. Wedi'w fwrw i lawr. Neu oedd o just mewn gofid oherwydd i amgylchiadau. Mae yna ryw wahaniaeth yn y fan yna yn does. Lot o bethau yn gallu cyfrannu at dynnu pobl i lawr. Mae yna lawer iawn o effaith a sgil effeithiau'r cyfnod y clo a'r pandemig yn dod allan rwan yn iechyd meddwl pobl. Pobl o bob oed, a phlant a phobl ifanc yn ogystal. Pobl yn poeni am lawer iawn o bethau. Falle bod nhw'n iawn, yn sicr bod nhw'n iawn i boeni. Cyn iawn i deimlo gofid felly. Mae'n pethau mor ansicr o flaen cymaint o bobl. Pethau wedi cael eu tynnu ffwrdd oddi wrthyn nhw. Pethau sydd yn achosi gofid, yn achosi yn bwrw ni lawr. Maen nhw wedi digwydd i lawer iawn o bobl. O'n i'n gwrando ar y teledu a rhaglen Newsnight a rhywun yn dod ar adroddiad yna ynglyn ac i selder ac anxiety, a gofid, ac yn sôn am y pethau ymarferol felly sydd yn achosi gofid i bobl. Mi fedrwch chi ddeud wrth bobl, ewch ar gwrs, myfyriwch, gwnewch yoga, gwnewch meditation classes, mindfulness ac ati, ond os ydy'r pryder yn dal yno ynglyn â sut mae rhywun i fod i fwydo i deulu ac i gael 2 penllinin ynghyd, yna mae'r pryder yn parhau. Felly. Ac mae gennym ni gyd le yn cofio pryderon eraill a rhannu i beichiau nhw. Mae'r banc bwyd yn fwy i angen rwan nac ar unrhyw un adeg ers iddyn nhw gochwyn. Mae pobl fwy o angen i cael ynogi ac ymweld â nhw, boed dros y ffôn, boed drwy'r ffenest, sut bynnag mae hynny yn digwydd, nag yma nhw wedi bod ers tro byd. Mae yna fwy o anghenion i gofio amdanyn nhw. Rwan, dwi'n teimlo yn yn plith ni'n does, mwy o bethau'n effeithio ar bobl.
Mae heddiw wedi dod ar y Salmydd. Daeth heddiw yn greulon rwsyd, a'r dyna'r mwy o bethau yma sydd yn effeithio ar bobl. Ond mae o'n dal ati i fynegu gobaith. Gobaith yn yr un sydd yn gallu i gynnal o gwaethaf i ofidiau. Yr un sydd yn nabod ninau yn well na gyda ni yn nabod yn hunain. Ac bod na holi o ble rwyt ti, mae'r Salmydd yn gallu dod yn adnod 9 yn y fan yna. Dyweda fwrdd Dduw fy nghraig. Cydnabod Dduw yn graig iddo fo. Dod mewn ffydd at y graig honno. Ond yna yn gallu edrych yn syth wedyn at ei amgylchiadau. Pam yr anghofioes fi? A mae'r ddau beth yna yn cyd ymryson a'i gilydd yn ei fywyd o. I brofiad o, yn siarad yn erbyn i ffydd o. Ac o'n i'n clywed dyfynnu rhywbeth o waith Maria Angelw y bore yma hefyd, ynglyn â yn hofnau a'n gobeithion. The voice of fear and the voice of hope cannot occupy the same space at the same time. Mae'r rhaid i un ohonyn nhw ddod i'r blaen. Mae'r rhaid i un ohonyn nhw gael gore ar y llall. Mae'r Salmydd yn real iawn ynglyn â llais yr ofnau yna. Ond mae o hefyd yn real iawn ynglyn â llais gobaith a llais ffydd, sydd yn golygu bod o'n gallu dod fel hyn at y ffydd sydd yn adfer. Y ffydd sydd yn graig, Duw yn graig iddo fo. Ni godio uwchlaw y tonau yna y mae o'n ei deimlo yn llifo drosto fo. Y mae dy fôr athdonau wedi llifo trosof adnod 7. Y ton yna sydd yn tynnu un ton i mewn ar ôl y llall. Y tonau yna sydd yn barhaus yn dod ar ôl ei gilydd, yn teimlo bod nhw'n ddiddiwedd. Ond mae'r graig yn uwch na'r rheini. Ac mae'r sŵn mae'r tonau yma'n ei wneud yn sŵn all fod yn cysuro ni os grandawn ni arnyn nhw'n iawn. Geilw dyfnder ar dyfnder yn sŵn dyreadrau. Sŵn ydyn nhw, y tonau yma'n torri'n erbyn y graig. Yn erbyn gwrthrych mawr yn ffydd ni. Profiadau bywyd yn torri'n erbyn profiad mawr ffydd yn Iesu Grist. Mae'n sŵn yno. Mae'n sŵn i fod yn cysuro ni, i fod yn byw yn ei ganol o. Mae'n rhythm yna, a gwybod bod yr arglwydd yn uwch na'r tonau i gyd. Bod o hefyd yr un sydd yn sychedu yn llwyr, yn rhoi afon bywyd i ni. Yn dwyn ni at y dyfroedd yna sydd yn digoni ni, yn digoni fel mae'r hydd yn cael ei ddigoni, pan mae o'n ffendio'r dŵr ffres yna. Da iawn i bechadur fod afon, meddai Thomas Jones yn ei emyn. Ni'n cofio 2 ganmlwyddiant i enni fo, Lenni, i farw fo, Lenni yn 1820. Di'n allweddol yng nghodi'r eglwys yma yn yr Wyddgrug dros 2 mlynedd yn ôl. Da iawn i bechadur fod afon, a ilch yr aflanaf yn wyn. Bod yna afon gras yn ffrydio tuag ato ni, oddi wrth Dduw yn barod i'n sychedu ni yn llwyr. Felly, dyn ni'n dod at y graig yna, at yr afon,
ac yn cymryd yn cysuro gan yr arglwydd hefyd. Pa lais dyn ni fodlon gwrando arno fo? Llais y byd o'n cwmpas sydd yn codi yn uwch na ni, sydd yn peri bod ni'n gwrando ar yn gofidiau, neu llais ffydd sydd yn dod at y gwraig ac at yr afon hefyd. Ac mae'n sôn am y dyfodol yna. Dyfodol sydd yn cael ei ddisgwyl wrth yr arglwydd, fel oeddwn ni'n sôn yn yr oedfa'r wythnos diwetha. Dyfodol sydd yn dyfodol o leini. O arweiniad Duw i ni, o leini a gwirionedd yn cael ei roi i ni. Na dof at allor Dduw. Os Dduw fy llawenydd, anfon do leini a thwirionedd ydy'r adnod yna. Adnod 3 yn Salm 43. Anfon do leini a thwirionedd. Yn arweiniad anffeledig i ni, goleini ysbryd Duw, carweiniad gwirionedd gair Duw ar yn cyfer ni hefyd. Yn cadw ni rhag anobeithio, yn cynnal ni mewn ffydd, yn dod â ni i bresenoldeb Duw, i'w fynydd sanctaidd, i lawenhau yno fo yn yr goleini bysol yna. Ac wrth gofio, wrth ni ddod i'r mynydd, dyn ni'n dod at yr allor, ac yn dod at yr arglwydd Iesu Grist sydd wedi offrymu hun ar yr allor yna. Un waith ac am byth drosto ni. A'r aberth yna sydd yn dal i lefaru, yn effeithiol drosto ni. Sydd yn dal i'n cynnal ni. Sydd yn dal yno ar yn cyfer ni. Yn llawenydd i ni, bod Duw yn cofio ni, ac yn cofio ni bob amser pan dyn ni'n dod o'i flaen o yn enw Iesu Grist. At y goleini, at y gwirionedd, byw yng nghanol y goleini yna. Cael yn sychedyn yr arglwydd, aros ar y graig yna sydd yn uwch na ni. Bod y real wrth gwrs hefo'n gofidiau, pryderon yn teimladau. Dod â nhw, dod â'n cwestiynau at yr arglwydd, profi i lawnder, profi afon bywyd, profi'r graig sydd yn gynhaliaeth i ni bob amser. Felly, nawn ni gloi yn Hydfa, gyda'r emyn yna, sydd yn atgoffa ni o'r ffrydiau yna sydd yn llifo tuag ato ni. Afon gras Duw, ac sydd yn cwbl syched ni. Felly di yn cyfeirio ni at yr emyn yna, Hywel, a'i gochwyn o fydden ni'n ddiolchgar iawn. O arwain fy enaid i'r dyfroedd. Oh
Diolch am y fideo. Nawn ni gyfarch yn gilydd, nawn ni rannu'r fendith efo'n gilydd. A mi glyw'n ni hwnna eto. Ac mi newn ni glywed yr emyn yna wedyn wrth i ni fynd allan o'r capel fel yr hydd a fref am ddyfroedd. Dwch i ni rannu'r fendith. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll rawr hon hyd byth. Amen.